IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Binisita ti grupo ni Governor Cecilia Arata Marcos ti Seafood City kenti Island Pacific iti Los Angeles, California. Namuang nga dagito nga establishmento agpad nga Filipino dagiti akin kokwa. Gagem ti grupo ti Ilocos Norte anang bisita tatumisayang ka ti market benchmarking. Malasit ti retoy tatumang birokpay ti adupay nga potential investment ken oportunidad apakilakwan dagiti produkto ti Ilocos Norte ijay Amerika. Malagip nga sold out dahil Iloco products sa Hawaii ngayon muna nga nagturungan ti grupo ni Governor Marcos. Idol Dennis Zalipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.